Citangor mazé Kukuling buli hoór, éçe uggúa de asé Nur Islam sáb, ar uggúa de asé Soid Alom buli hoór, ar uggúa Ismail buli hoór, uggúa Jafar Arkani hoór, endilla endilla thal gorí asé. Nalú no goris. Tui kiyólla, tui ki thaijjó de, tui ki iín kiyólla kili dór de, halla hotá hoiyó de, beça raká de na, sai na, tui keén kusar ma cañça asé de beça sai na. Tora hoiyé de na, añcí do, háilo. Goródde de kessú dahá no zar, bana de asé propaganda gorí gorí táa de eribá, ar ekka de honikka goillé, yián enka no goré, enka no hoó, illa ekka no, en hoó de nize ekka no goré de illa koum eribá. Bar kúle de hoó de illa. Eçé yó Kukuling hoó Citangot asé, ite de asé inor banaya. Tui zeçé tábi tá, zeçé óibi ó. Tui mone hoilé meçir tole goli tak. Toré zodi ar añí niyalai aró cúndor bair gorí aró zodi lotkai no fari, bafor fua fúijjo no hobi tui añáre. Manúic no sinos. Toi añárar ARSPH ottu duwa sairgua manúic de asé sire óigiyoi, ARNU hoiyóre uggúa giya dhai kúille, íbar deriyar ARU Reformist Group hoi fakka di bariya, ér bútottu fua uggúa de asé añárar bútore fakka fakka accíl, ehón de asé dui ekzon siri loiyóre íba gorót deri no yamot aiya. Toi tará zeto zon de asé komiti hoi nam diyé, sair fañs zon, baade oinno manúic honó fua tin nai, ete fakka faribó de, kessú kessú maze maze thiañ loiyóre hól gorí faribó. Toi kiyólla toi íbar maze asé beci dhoóñr group, beci thiañ asé falla, 100 200 de asé, bar kúle de asé, WhatsApp group ot dehómor, ARU Reformist Group hoi, íba loiyóre gorót duwa. Citangor maze Kukuling buli hoór, éçe uggúa de asé Nur Islam sáb, ar uggúa de asé Soid Alom buli hoór, ar uggúa Ismail buli hoór, uggúa Jafar Arkani hoór, endilla endilla thal gorí asé. Tará group or maze 100 200 dehá za falla. ARU Reformist Group hoi, Doctor Wakaruddin sábore, e de asé bulic goríbolla, en ten hoi gorót eribá. Toi honódin to gorí no fare, mon kala hát deri. Toi gorók, honó osubida nai, ze zintu fare intu koumor ham goillé bála, toi tará gorí faillé en gom. Goródde de kessú dahá no zar, bana de asé propaganda gorí gorí táa de eribá, ar ekka de honikka goillé, yián enka no goré, enka no hoó, illa ekka no, en hoó de nize ekka no goré de illa koum eribá. Bar kúle de hoó de illa. Eçé yó Kukuling hoó Citangot asé, ite de asé inor banaya. What is problem? Iín ki likkós de tui? Iín ki likkós de? Lekí zanos na? Há? Iín kiyólla likkós de tui? Tui ki thaijjó de tui? Tui fore fore esmala Dhakat hobi ekbar, Cox's Bazar hobi ekbar, Citang hobi ekbar, oçé hobi ekbar, eçé hobi ekbar. Tui beggúne faro, zala zali fariba na thaijjós falla. Tui enlisted refugee, arbe no goi, farbe no goi. Buijjós? Yián fore felaiyós de. Tor arbe refugee list dóille, tor guiya gaiya beggín neli aibó, buijjós? Manúic no sinos tui. Kiyá na, iín zala zale faribi de, añár loi no faribi, buijjós? Kilip iín diyós de iín, iín zala zale faribi, añár loi no faribi, iín añár loi no faribi. Tui hottór beça de, tui ki de, iín beggún zane, tor górot mo honnú asé, tui honnú tákos de, tui har tebul fusós de, hare sañra zodi buzí zani añí, buijjós na? Iín añár loi no goris. Há? Tui kiyólla, tui ki thaijjó de, tui ki iín kiyólla kili dór de, halla hotá hoiyó de, beça raká de na, sai na, tui keén kusar ma cañça asé de beça sai na. Tora hoiyé de na, añcí do, háilo. Tui zeçé tábi tá, zeçé óibi ó. Tui mone hoilé meçir tole goli tak. Toré zodi ar añí niyalai aró cúndor bair gorí aró zodi lotkai no fari, bafor fua fúijjo no hobi tui añáre. Manúic no sinos. Ki likkós de? Hon beça óiyos de tui? Cox's Bazar, Barmil Market, tuáñra zeçé óibi ó tui. Buijjós? Tui zeçé zabi za. Toré háiyi añí. Añcibar asé de añcilo, háibar asé de háilo. Buijjós? Fuaiyar de fuai kiyólla buzibi dili bade buzibi. Tor cómoi céc, tor kéla céc. Buijjós na? Kéyal rakís, añcilo. Ki de killi fin, tottú zeçé mone hoó eçé fathai faribi. Tor hoçé honnú honnú asé de, hoçé asé de, tui masa rakós hoó de, hoçé hoçé, eçé foóñsai faribi. Zeçé mone hoó eçé foóñsa.